Аан Талҕа, Елена Слепцова Куорсуннаах итинник ааттаах историческай романын тула кэпсэтиигэ бүгүн Национальнай библиотекаҕа үгүс киһи муһунна. Суруйааччы олоҕун 12 сылын анаабыт улахан айымньытын ис хоһооно уонна литература сайдыытыгар көрүүлэрэ бу туһунан биһиги корреспондеммыт Елена Аммосова талааннаах суруйааччыттан тус бэйэтиттэн туоһуласта. Поэтическай айымньыттан саҕалаан проза киэҥ толоонугар хоннохтоохтук историяны дьиҥ кырдьыгынан сурукка тиһэн, Аан талҕа романы суруйууга Елена Слепцова-Куорсуннаах олоҕун 12 сылын анаата. Арааһа оннук буолуохтааҕа да буолуо. Бүтүн норуот олоҕун тосту уларыппыт сүүрбэһис, хараҥа былыт кэриэтэ сабардаабыт отутус сыллар. Онно дьон дьылҕата умнуллубат иэдээнэ. Урукку үгэс курдук буолан хаалбыт олох уларыйыыта иһин биир общество ханнык баҕарар араҥатыгар наһаа ыарыылаах буолар буоллаҕа дии да ол көстөр манна кини үчүгэй да өрүттэрэ мөкү да өрүттэрэ онно биһиги оттон интеллигенциябыт саҥа саҥа үөскээн испит интеллигенциябыт оруола көстөр бу историческай быһылааннарга буолар. Айар абылаҥ, суруйар талаан уонна уопсай күүс. Айымньы аатын толкуйдааһыныгар тиийэ бу үс сүрүн өрүт холбоһуута биллэр оруоллаах. Бастаан Баһылай, ол кэннэ Будулҕан, Ала Булкун, Дьэ уонна роман дьиҥнээх аата үөскээн тахсар. Платон Алексеевич Ойуунскай олоҥхотун көрө олороммун, онтон дьэ булан ыллым ээ. Арҕаа халлаан анныттан аан талҕа таҥнары сатыылаан түспүтэ диэн. Ол аан талҕа диэн космическай тыал эбит, үөһэ куйаар тыала. Чахчы даҕаны бу революция эмиэ оччотооҕу олох укулаатын уларытар курдук күүскэ аан талҕа курдук кэлэн түспүт эбит диэн санааттан ити Аан Талҕа диэн ааттанан тахсыбыта. Куорсуннаах романы суруйар кэмигэр элбэхтэ архыыпка үлэлээтэ. Бэл диэтэр, репрессия хабыр тыына ааспыт Соловки арыытыгар Архангельскайынан, Карелиянан тиийэ айаннаабыта. Онно барытыгар учуонайдар, историктар, суруйааччылар көмө-тирэх буолбуттарыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын диэн этэр. Историяны улахан бу Россия үрдүгэр буолбут дьалхаан Саха сиригэр хайдах дьайбытын семейнай драма нөҥүө көрдөрөөһүн. Бу уопсайынан олох саҥа сүүрээн саха литературатыгар. Дьиктитэ диэн Аан Талҕа роман суруллар кэмигэр элбэх аргыс айымньы таҕыста. Бу 12 кинигэ эмиэ ураты ис хоһоонноохтор, кэрэхсэбиллээх хоһооннор, кэпсээннэр, сэһэннэр. Сюжетнай даҕаны араас түһүмэхтэри сатаан аттарыытааҥына барыта хайдах эрэ ис киирбэх киһи аахтар ааҕа олоруох курдук. История олох, онтон ону хайдах баарынан тиэрдии суруйааччы биир эмиэ үрдүк анала. Елена Слепцова куорсуннаах улахан соругун дьоһуннаахтык толорон, айымньылаах үлэ киэҥ куйаарынан салгыы айанныыр. Онтон ол түмүгэ кумааҕыга түһэн, бүгүҥҥү көрсүһүү курдук үгүс киһини түмүөҕэ. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.